Pa Grand Prix Cycliste Savan Media. Savan TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, ne prêtera pas serment pour les 5 ans supplémentaires accordés par les Assises nationales. Assises nationales tenues à Ouagadougou le 25 juin dernier. C'est ce que le ministre en charge de la Justice, Rodrigue Bayala, a affirmé hier sur les antennes de la télévision nationale. On rappelle, aujourd'hui 2 juillet marque le début du mandat de 5 ans du capitaine Ibrahim Traoré. Rodrigue Bayala a par ailleurs mentionné qu'avec le pouvoir discrétionnel dont dispose le président du Faso, il peut décider à tout moment du sort du gouvernement après la modification de la charte de transition. Dans la province du Nayala, cinq présumés voleurs d'engrais ont été mis aux arrêts. C'est suite à un constat fait depuis le 17 juin 2024 d'un écart entre la situation physique, le paiement et l'enlèvement des engrais dans le magasin d'un distributeur à Thomas dans la province du Nayala. Dans la province du Nayala. C'est une information donnée par le ministère de l'Agriculture et reprise par nos confrères de l'agence d'information du Burkina AIB. Hors du Burkina, en Mauritanie, le président mauritanien sortant Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani a été réélu pour un second mandat à la tête de la Mauritanie dès le premier tour de l'élection présidentielle qui s'est tenue le 29 juin dernier. Il a obtenu plus de 56% de voix, a annoncé aujourd'hui la Commission électorale nationale indépendante CENI. Son principal adversaire, l'opposant Biram Dah Abeid, a déclaré lors d'une conférence de presse ne pas reconnaître les résultats de la CENI qu'il estime instrumentalisés par le pouvoir. Il a obtenu plus de 22% des voix. En sport, pour terminer, les rugbyman burkinabés décrochent leur ticket pour la Coupe du monde de rugby. Une qualification obtenue grâce à leur quatrième place obtenue à la Coupe d'Afrique de rugby jouée les 29 et 30 juin 2024 en île Maurice. Le Burkina Faso intègre ainsi le top 4 continental et obtient son billet pour le tournoi qualificatif pour la Coupe du monde de la discipline. Les trois autres pays qualifiés sont l'Ouganda, le Madagascar et l'Afrique du Sud. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Le flash en moré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3 2 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3 2 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. I barka la ne yibeoogo Savan Télévision get bad pʋgda tʋm n taga trésori ne bãmb n da kõt yãmb kiba koɛɛsã ne nasaarẽndã d kiba koɛɛsã ne moor masam sãn-biisi bãng tĩ tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bãmb naama rɩɩbo yʋʋma nu wã nebã sẽn yãk n kõbã sɩngda rũndã raara wotone n bala tɩ tõe n tẽegame tɩ yɩ juin kiuurã sẽn pisi la nu wã sẽn loogã nin-buiidã sẽn naag taab wotone n zĩnd n na n sõs n yẽs n gãnega la b kõ sor wotone tɩ b rɩ naama n kẽng taoor wotone bɩ bãngẽ tɩ ya ministre la ninga sẽn geta sari wa yelle a Rodrigue Bayala bãmb n kõ koɛɛga woto télévision nationale wã n wilgba tɩ tẽngã naaba pa na n leb n tũ ne yals n zẽk nug n pʋlem la wẽene bala b zoe n maana rẽ tɩ looge kell n yaa kẽngrba la ne tʋʋma taoore dɩl tẽedi lame tɩ yaa rũndã zoe wa kiuga rasẽma yiibã wotone wã la naamã sɩngra n na n tɩ tõk yʋʋma nu tɩ ya nin-buiidã n yãk yam tɩ yɩ wotone ministrã leb n paasa n bala tɩ sẽn kẽed ne. Goos neerã b na niimã nam la lebg n gese lebd na maan to-to wã fãa ad yaa tẽngã naaba n maand b sẽn data zĩ-kãngã. Na yɛla province wã d sã n kẽng be d na n wilg lame tɩ pʋ-tẽed bɛɛgdbã sõor sẽn ta bãmb b nu la b kell n yõg wotone ad yaa sẽn tʋʋd neb sẽn wa n tɩ lik n gese tɩ tʋma tẽng wã mangasa yembr sẽn yaa birga la b ningd beene gɛɛla la magb pʋgẽ wa n tɩ mikame tɩ paoogame la ministère la ninga sẽn geta kooba yellã bãmb sẽn yik n paam tõk ne polis rãmba tɩ b na n kẽ vɛɛsg ne vɛɛsg pʋgẽ wã ad wa n tɩ mikame tɩ sẽn geel la mag n mik tɩ pa woto wã yaa neb n da gãe tẽng tengre n kell n zuud wotone la b tʋʋm kɛga dɩle vɛɛsga yɩ sabab tɩ b paam neb a nu wã wotone n yõge dɩle b wilgame tɩ nin-bãmba wotone wã menga b sẽn yõgba mikame tɩ birg menga n da ket nebã tɩ b yã tɩ fãa yaa kaset vẽenega n yõg bãmba n leb n paase b sõng wẽnsã rãmba. D na n gãnga toadga la Moritani tẽng wã la d na n kẽngẽ tɩ wilg yãmba tɩ beene tẽngã naaba n lebg n naag n bao naama Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani neda leb n paamame n na n leb n dɩ naamã wotone n paase bɩ bãng tɩ yaa pipi tuurã bala la nin-kãngã sẽn paama yẽ soabã me yɩ juin wã kiugrã sẽn pisi la a waɩ sẽn loogã la b maan vot kãnga la d sã n na n tik neb tẽngã sũr ning sẽn geta vot rãmbã yellã bãmb yeelame pipi tuurã sẽn maana bala zoe yaa bɛl la vẽenesba tɩ yaa na yidgã n paame tɩ neb koabg zugu yaa neb 57 la sẽn yãk nin-kãngã la b gẽgs n taagra tɩ ned ning sẽn wagsda ne bãmba na n kɩɩda Biram Da Abedi nin-kãngã neb koabg zugu wa n tɩ yaa neb 14 n yãk bãmba la neda me wilgame bala tɩ bãmb pa sake ne sul ninga sẽn geta vota yella sẽn yiis gɛɛl ninga n wilg tɩ bãmb pa paama b yeelame bala tɩ yã wã yaa naam tõogo la zãmbo. D na n basa ne yẽ wɩsgd kɩbarem sãn-biisi la rugby wã yelle la tõnd sẽn na n gom ne yãmba tɩ Burkina Faso étalon nins b sẽn maand b rugby wã bãmb paama sor wotone na n kẽng Coupe du monde na wags taabã sẽn keed ne rugby wã wɛɛngẽ bala b tonga naas n soab zĩige yaool yaa équipe sã naase la b sẽn yãk wotone tɩ bãmb na n kẽng tɩrg tɩrg wotone Coupe du monde na rugby wã tɩ pa tũ ne wags taab menga ye bɩ bãngẽ tɩ yaa sẽn tũ ne bãmb me sẽn kelle n wẽdge n na n tõog wotone n tão juin kiuga rasem pisi la waya sẽn loog wotone ne a pistã wã yẽ fãa n wa n tɩ kõb zu-zẽkrã wotone dɩl Burkina Faso étalon rãmbã sẽn yãka toogo d tõe n wilga yãmb tɩ Uganda, Madagascar, Afrique du Sud bãmb me naagame n paam sora wotone n debd Coupe du monde na rugby wã wags taabã y bark t'a kiba kãe sãnda bed nosi wẽnna sõsgd laafɩ. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service.